Sige. Natiliw ko nga kaay ayam ko ilamang ko tamaamaka taraken ko anaatap di mo gamdan nga igaman tasipitan naday taimang isunga aganwat kayo naunget atarakan ko bilit ko Hala, sige, tayo! no agulak-bulak Tayaw ni Mar! itutugod ko Tayo mo, Chocolate Junior! sumipip no ikamanyo tasyak lang tinang paa mo. Alright, ka nadanon ti aksa pa binisita jay umok na nag-itlog iti duwa permiti panangukop na no kaya ti umaam-am mo ket apakada kayo Damdama, damdama, damdama! tapno mang igaman yo daytoy ang tarakan ko bilit ko oh bilit ko no agulak-bulak itugtugod ko sumipit no ikamanyo tasyak lang tinang pa